Objectiu mancat. Mon home obio fa un estat d'una setmana o lo colo sur lu. Portillet lu di me, o ban de prene lo ruto me recomandet de bora l'œil pulo cadoscer o ban lo ne, si che nu, lo sol bozzino mon corio pa de centrozza. Lu di men de cher, o ban che lu sulei trescule, lo pulaio era occupado lo porto dello borado, o espera lu gru del chupa. Buno precosciu per l'œil bora de bunfa. L'œil cunteri, ien no biobe se, come espera. Quanto ero tutto posciado lo porto, lo ferruglieri e menongheri troversai non è tranquillotto. Lo dilumoti, toleu de tsuna, motasco primordialo fuet dona drubi lo porto del pulolier. Sei pensionario mogieren oriba. Fu la strezzeren, coscoglieren e lo letto portieren se scompiglia. Ma lei conto bioi camposcia ben do bagnu. E bezzeri leu, qu'uno se trubabo o dire. Deu fa lo cluco, u lo pundairo, mediere di mopel. De un din lo cucuniero, pazze de pulo lentour de lo borado, ni de din ni de for. O coi for, te pari qu'uno bettiolo importado. Pertant, begire de suspecte, pa uno sulo plumo, qu'à des preuves que me permettesce d'explicar auquel dispariciu. Lu di lu de cher, sie pulo, fuer un clobado autour double. Lu di marmotti, pau motiuderi de lo porto, e cunteri l'œil pulo, o ban de l'œil deixa l'orga. Ne mancava un altro. Foeri lu tour de l'abitacle estretsu, o lo cerco d'un indice, pa un occhito plumo. E lo sol bozzino pudio pa o befa un trau din lu betum. Per mon armo, io chiconche truco, penseri desperiu. Lu cher, boreri numa simpulo. Lu di me cremoti, o j'abi pas me sora del golinier, de pau de desconta. Uno, due, tre, quatre. Deseur, io bione scomutaire omotat din jolentour, che de bioploche spufina. Lu dit somoti, on eri sul teatre de meuil descumbengudo, ol tira en orie. Mancava un pulo de mai, e de trei. Te prometti che se te tsunti va poscia un sale moment. Ma come cadozzur, tutte le ricerche rettero infructuose. Rai, lu cher, on eri bora l'œil trei puletto. Lu di bendre moti, ritordabi lu moment dona drubi lo borado. En fa graumillet, sa conoscioi lo seguido dell'istoria. Ma come fai o quel salto cledo per poscia senza deixa lo chiul dell'œil calcio? Lu diciate moti, o eri pa metier de conta, rettabo numa uno pulo, tutto suletto. E l'uomo che tornava din lo tantusciado, che gli dire? Fuet comprensiu e preparet un altro pelo. Beirembe du momoti, calceroculit. Lu di me moti, che era lo doriero pulo che si trovava preso din lo meccanico infernalo.